Mu bijanye n'ingene ibintu vyakahise kaba karanzwe n'ibibazo vyinshi, birimwo intambara, birimwo gukomeretsa abantu no kwica, mu bijanye n'ingene babitunganya, guca muri mwene izo nzira, kubakana n'uyu canke uriya, ni inzira zidashobora gushika kubaka amahoro arama. Ikiba gikenewe ahanini ni uko abantu barabira hamwe ako kahise, bakaraba ivyakomerekeje aba na bariya, bakagerageza gutegera hamwe yuko ata bose bakomeretse, bakemera ko ivyo bikomere babifise, bakaja hamwe bakaganira kugira bashobore kubaka akazoza keza. Intango ya mbere ni ukwemera ko hari ivyo bikomere, hanyuma hakaba igikorwa kidaca muri mwene utwo tuyira duto duto, hakaba igikorwa vy'ukuri co kurabana n'akahise kugira bategure kazoza. Ni igikorwa ca bose, ni igikorwa kiraba bose, baba abo twita bato bato, baba n'abo twita bakuru, kuko kuba incabwenge canke kuba mu kibanza c'uburongozi ntibiza bihanagura ibikomere uba waragize muri kahise. Nawe uba ukeneye kwinjira muri iyo ngendo yo kuraba kahise, ukemera ko ufise ibikomere, ugafashwa, ukavurwa, kugira twubake kazoza keza. Nayo ahandi ugiye gukorera ku batwagwa ukibagira abatwara, usanga ca gikorwa uriko urakora abatwara bahindukira akaba aribo baza kugisubiza inyuma. Ica mbere co dukwiye kumenya muri ivyo bintu biba vyarabaye muri kahise nuko umuntu wese yishura ku vyaba yarakoze. Gusa hariyo uku kuntu tugenda turahanahana, tubwirana kahise, tukakabwira ugwaruka, tukabwira abariko bararuka, ntitubabwirize vy'ukuri vyabaye. Uko tubibabwira niko bavyakira. Umuhaye igikomere nawe acakira uko nyene, ugasanga turiko turahanahana ibikomere bidahera. Ibi rero biriko biraba muri kano karere, biraboneka vy'ukuri ko ico gikorwa co kuraba ingene kahise kagenze, co kubwira abariko bararuka ubu ibibi vyabaye, banabwirwa yuko ari bibi bidakwiye gusubira. Ico gikorwa ni ibihugu bike vyo ngaha mu karere vyagikoze uko gitegerezwa gukorwa. Hariyo ukuntu mu bihugu bivuye mu ntambara usanga hari ibikorwa bitunganywa kugira bitunganywe, ivyo bikorwa bikitirirwa amahoro kugira vyitirirwe amahoro, ariko ugasanga ivyo bikorwa ibiriko birakorerwamwo si biza bitsimbataza amahoro, biriko birakorwa kugira gusa bikorwe, kugira ubwo buryo buzanana nabwo busohoke, ababuronka baburonke, ariko vy'ukuri ntibubahuke gukora ku bibazo biba biteye ingorane. Ico rero nico gishobora kuba carashikiye ivyo bise amacadre de dialogue. Est-ce que vy'ukuri ivyo bibazo, ivyo bikomere vyo muri kahise vyaravuze uko bitegerezwa kuvugwa? Hari ibihugu vyateye intambwe za Timor Leste, bigoranye, ibihugu vya Camboge, ibi bihugu biriko biratera imbere vya Buraya, Ubudagi, Ubufaransa, baracafise ibibazo, kuko ivyo bibazo n'ibibazo bidahera, ariko itandukanira n'ukuntu mubifata. Ica mbere mukavyemera, hanyuma mukubahuka kubivuga, mukubahuka no kubitunganya, mukaraba yuko haba igikorwa kugira mutegure kazoza ka mwese keza.